Halo. Ah, ya, ini ya ayam saya yang kemarin ngorok. Nah, tapi sebelumnya saya ucapkan selamat tahun baru tahun 2026. Semoga kedepannya lebih baik bagi yang percaya dengan sio, entah sio tikus, sio ular, sio monyet, atau apa saja. Ini adalah katanya tahun kuda api. Saya tidak paham itu, tapi yang pasti saya akan menceritakan tentang ayam saya yang kemarin ngorok dan saya pisah seperti ini. Jadi disendirikan kurungannya. Nah, ini dia. Nah, oh masih ada suara ngoroknya sedikit-sedikit. Kalau kemarin parah, ini sekarang sudah sesekali dia sudah bisa berkokok. Nah, kita pisahkan tempatnya, dikasih kurungan seperti ini supaya tidak terlalu banyak bergerak, karena kalau dia banyak bergerak ngoroknya akan tambah. Sama kayak kita yang punya gejala sesak, kira-kira kalau banyak ketawa, banyak bergerak, itu juga akan tambah sesak, kira-kira seperti itu. Nah, itu ya cerita mengenai ayam dan bagaimana saya memberinya makan dalam keadaan begini ya. Kita agak jarang ngasih minum aja dia. Nah, kalau ini anak-anaknya yang kemarin sempat saya perlihatkan di video sebelumnya. Nah, itu yang bangkok saya juga lagi main di luar sana. Nah, seperti itu ya. Oke, selamat tahun baru 2026.